Salmokuéra. Salmokuéra capítulo 1. Hekopotĩva ha tekove vaíva rape. Ovy'aite ningo upe kuimba'e ndoikóiva tekove ñaña ñe'ẽ rapykuéri, ha ndoikóiva hembiapo vaíva rape rehe, ha ndoguapýiva hapicha oñembohorýva apytépe. Ovy'aite ningo upe ojuhúva py'aguapy Ñanderuete ñe'ẽme ha hese ojepy'amongetáva ára ha pyharépe. Ha'ete ko yvyra oñeñotỹ va'ekue ysyry rembe'ýpe, ha'e hi'a hi'araitépe ha ndahoguekuiríva, ha opaite mba'e ojapóva guive osẽ porã ichupe. Umi tekove ñaña katu ndaupéichai. Ojoguaite ningo ko yvyra rogue pirukuépe pe yvytu ogueraháva. Upévare umi iñañáva nomopu'ãmo'ãi ñembohovake árape, ha hembiapo vaíva noñembo'ymo'ãi umi hekopotĩva apytépe. Ñanderuete oikuaa porã umi hekopotĩva rape, ha umi iñañáva rape katu ojehundipava'erã.